Matthai a lian 19, a neu 3 panin 12na sung lo ngai ni. Hih sungah nupa kikhen thei ding maw, kikhen thei lo ding cih Topa Jesu tungah Pharisee-te in a dotna ahi hi. A hang hang khat tawh i zite i deih kei leh i ma thei diam ci-in ah Pharisee-te in Topa Jesu a santan nopna tawh, amah a zem nopna tawh, bang danin hong phi kik hiam ci-in ah a theih nopna tawh Topa Jesu hong dong hi. Topa Jesu in a kipat cilin Pasian in ah numei le pasal hong bawl ahi hi. Tua ahih manin ah pasal in ah a nu a pate nusia in a zi bel ding hi. Amaute nih hi nawn lo in ah khat hi ding hi ci-in ah Piancil a lian 2 sung Topa Jesu in ah hong la in ah hong gen hi. Tua hi in nupa khat suah khit ciangin kikhen ding, kimak ding, kinusiat ding, Topa Jesu in ah a deih loh lam tuni-in ah Lai Siangtho sungah siangtakin ah hong gen ahi hi. Bek tham loin Topa Jesu tungah Moses i gamtatnate hihte in ah hong pansan kik in ah thu hong dong leuleu hi. Moses hun lai-in ah hih a zite a ma nuamte mak theih nading lai sum tawh makna om ngei lo hiam ci-in Topa Jesu kiangah hong gen kik uh ciangin, Moses hun lai-in note in ah na lungtang uh khauh lua ahih manin, uk hak hong sa lua ahih manin, gen hak hong sa lua ahih manin, note i deihna bangin hong zui hi hi, hong zui ahi hi ci. Tua ahih manin hih Moses i hun lai le tu hun lai kibang thei lo hi ci-in Topa Jesu in ah sianggen takin ah a pulak hi. Bek tham loin Topa Jesu in ah mi khat zi nusia lo in ah mi khat tawh omkhop le zong paktatna hi, mantat lohna hi ci-in ah hong pulak hi. Zi nei gegu, zi nusia, tayawen taka upadi ah, Pasian mai-ah ahi zongin ah kitenpih khat deih loh thu tawh nusia in a dang khat a ompih le a tenpih le tua zong mawhna lian hi, dik lohna hi, Pasian deih lo hi ci-in ah pulak hi. Tua le a nungzuite, Topa Jesu nungzuite khat in hih bangin ah thu khauh, thu lian ahih manin zi neih loh ding hoih zaw lo ding hiam ci-in ah Topa Jesu tungah nungzuite khat in a pulak hi. Na gen pen man hi, ahi zongin mi khempeuh in ah zui zo lo hi, mi khempeuh in zui ding haksa hi. Mi pawlkhatte a kisehkholhsate, Pasian in a teelte, Pasian in a sehte, tuate in ah a zui zo, a sang zo bek hi. Pawlkhatte ahih leh a suah kipanin ah zi nei thei lo ding, ta nei thei lo ding a, a suak, a dam lo sa a suak om a. Pawlkhatte ahih leh amau le amau ta nei thei lo ding a, a kibawl om a. Pawlkhatte leuleu ciangin vantung gam a dingin ah zi le ta nei lo om hi ci hi. Bil nei khempeuh in ah za ta hen ci-in ah Topa Jesu in ah pulak hi. Hih munah vantung gam a dingin ah a kipiakhia Pasian nasem siampite zi neih khuan kikhak hi. Bang hang hiam cih leh amau teel ahi hi. Zi nei dingin ah kipiakhia hi lo in ah, zi nei lo dingin ah, Pasian gam a dingin ah a kipiakhia ahi hi. Tua ahih manin ah phungzite in ah zi a nei lo ahi hi. Pasian gam a ding cih kammal tawh Pasian gam tangzai nading Pasian thu le la hangin ah zi nei lo ahi hi. Hih bangin ah zi nei lo a om zote pen Pasian i teel lote buang, Pasian i a tuam vilvel in ah a sehsate lo buang om zo lo ding hi ci Topa Jesu in zong siangtakin hong gen hi. Tua ahih manin Topa Jesu in hong gen nop bulpi ah Pasian ngimna hi leh numei le pasal kiteng ding, ta nei ding, suan le khak nei ding. Kikhen nemnum, kinusiat nemnum, kimak nemnum ci om lo ding. I mi siangtho Peter Christologos in ah bang ci hiam cih leh, nu le pa in ah kiteng khit ciangin vantung gam dong i tun dongin ah i kalsuan khoppi ding a, a kiteng ahi hi, a kiteng uh ahi hi ci hi. Vantung gam dong tunpih ding. Hih leitung bekah omkhawm ding lo, vantung gam dongah kitunpih ding, kipuak ding. Thu kingetsak ding cihna hi. Thu ngenkhawm ding cihna hi. Khut kilen in ah paikhawm ding, na semkhawm ding cihna hi. Tua ahih manin khat veivei ciangin ah nupa kop khat pen khat hi ci-in ah i gen ciangin bang ci nopna hiam, lungsim kikhat, Pasian sungah lungsim kikhat ding. Nih ahih hangin ah, nih bangin ah hi lo in ah, thu le la khat peuhpeuh ah, Pasian thu le la ah kipumkhat ding, lung kituak ding cihna hi. Nupa kitawngtawng, nupa kiselsel, nupa kilem lo tampi tak om hi. Hihte pen lawizetna zong hi a, amau i Pasian thu le la tawh nuntak lohna zong hi kha ding hi. Pasian thu le la tawh a nungta nupate, Pasian deihna bangin a kiciamsa uh, a kiten ni un ah, a kiciam bangin ah, khat veivei kitot kisel a om hangin ah, a itnate piang tuan lo, beng tuan lo hi. Itnate kip veve hi. Tua ahih manin ah hih nupa a suak khinte Pasian sungah a thakin ah i kingaihsut kik ding. Pasian deihna in ah bang hiam? Nupa kal ki-it ding, kihuh ding, kipanpih ding, nupa kal citak ding. Nupa kal ah pauban lo ding ci ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian deihna, Pasian ngimna bangin ah hih zawh ding kisam hi. Bek tham lo in ah, Lai Siangtho sungah i zak mah bangin, pasal in ah a nu a pate nusia i cih ciangin ut peuh tawh omkhawm ding ci hi lo, a zi tawh omkhawm ding cihna hi, ci-in ah mi siangtho Peter Christologos in zong gen hi. Tu hun ciangin ah pawlkhatte in ah pasalte mahmah in ah lawm pasal nei kei hi. Tuate pen Lai Siangtho dan hi lo hi. Pasal le pasal omkhawm, pasal le pasal kitengkhawm cihte Pasian deihna tawh, Pasian thukham tawh a kilehbulh hi. Tua hi tuni a bulpi ah Pasian in ah nupa, pasal le numei nupa ding, tua panin ah ta le naute nei dingin ah hong ngim, hong deih ahih manin ah nu le pa hong bawl ahi hi. Adam le Eva te a bawlna in ah khat le khat kihuh ding, khat le khat kipanpih ding. Tua mah bangin ah nupa a omte khat le khat gentheih haksat hun ah kihuh ding, nop hun ah nuam khawm ding, tua deihna ahi hi. Tua ahih manin ah nupate Pasian thupha ngahte hih nadingin ah ki-itna mah nei ding, nupa kal ah cihtakna khahsuah hi lo ding thupi hi. Tua tawh kalsuan dingin ah Topa Pasian in ah thupha hong pia ciat ta hen.